esongezelelo yapasa Orlando Pirates. Sipho Mbule, Thabiso Lebiso, pasi ibhola enhle uThabiso. Orlando Pirates ithuba, Amnathe wanyola ku-center line wakhona amakhalima wathi iyo babhemu. Mzuzu weshumi nesihlanu, 15th minute, kwi-extra time, advantage Orlando Pirates. Umqeqeshi Orlando Pirates xa ubhiyoza uba phakathi kwaba badlali, sawubona ngeblazer uba hayi ngumqeqeshi lo, hayi ngomdlali. Uyayibona imincili ye-Orlando Pirates, uyaliva ibala lihlokoma. I-New Peter Mokaba Stadium, i-flags ziphakama. Kuthiwa nihlelele ntoni? Amfukeni. Kuthiwa really kutheni nisiphefumlisa ngophayipu nje? Ibhola ibiye emarumo Gallants, yathathwa la bhola nguDion Hoto, wapasa kuSipho Mbule, the master chef, wayihlaba kakuhle ibhola. Amfukeng wayiyeka yahamba le bhola, yabuyela kuMfukeng ngenqina lasekhohlo. Yayibeka Mnatheni Orlando Pirates, akho offside ibikhona. I-deflection. Bengeke ndathi i-deflection ayikho. Linqaku likaMfukeng. High deflection.